Kpɔlawo, míde akpe gã aɖe ne mi. Mítsɔ mɔnukpɔkpɔ ya tsɔ le to kɔ dzi ne mi be tso fifia dzi tsɔ yia, tso fifia dzi tsɔ ya ne mi yi ɖe film yiwo trɔ wɔ ɖe ʋegbemea ƒe CD-wo ƒlegbea, midze agbagba mianɔ yiwo ŋutɔ le akpamea ƒle. Ne mi le ema yiwo mele woa ŋutɔ ƒe akpame oa ƒle ma, ewɔe be mía ame yiwo le dɔa wɔma, mímete ŋu le abɔ xã o le eteƒe dem o. Evelia, mímegbate le ga kpɔm atsɔ nɔ dɔa yeye buwo wɔm ne mi mianɔ kpɔkpɔm o. To kuku ɖeɖe mea, midze agbagba mianɔ yiwo ŋutɔ le akpamea ƒlem. Enyɔ egbɔnɔ enya dzi gbe ne mi. Akpe ne mi kaka ɖe miaƒe toɖoɖowo ta. Midze agbagba miatsɔe de dɔwɔwɔ me. Akpe ne mi. Mi susui be nyemenya nu yiwo nyi mi o. Mi mekpɔ kɔwla ma le nye akpete me o. Vɔ miwɔ nu sia ɖe susu aɖe ta be yewoatsɔ gblẽ ŋkɔ ne. Ao, míkpɔe le wò akpete me. Ɖe le te míɔ wò nua wò alakpatɔ. Mi mele alakpa dam o. Tagbegblẽ ne wò. Mele nu ƒom le gbakpetɔ ɖo tɔtete le nu ƒom. Tagbegblẽ ne wò. Menya biɔ. Enyo nyemeɖo nya ɖeke la gblɔ ne mi o. Madidi mia mele fiavia ɖe gbe. Ema ka ɖe dzi aɖaʋadze me ne le tagbedze gbegblẽ ne wò. Yakame. Nyemeɖo nya ɖeke la gblɔ ne mia fivi ya o. Vɔ le madidi mia nye kple fiavia miaɖe srɔ̃. Eye mia ame evea miadzo ɖa le fiase ya me. Migbe alo milɔ̃ o. Sekunɔwo. Le kpɔe fia, nu siawo ta ye wole nyam ɖa le fiasa me ɖo. Tafla tse dze eme. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sịkwana na mmadụ chụrụ gị. Onyinye jiri nwayọọ, do jiri ụwa nwayọọ. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sị na na mmadụ chụrụ gị. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sịkwana na mmadụ chụrụ gị. Meke dzi la nɔ akplɔ ɖeka ŋuti kpakple wò tsã. Tagbɔ kukutɔ. Gbemelã. A sị na na mmadụ chụrụ gị. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sịkwana na mmadụ chụrụ gị. Onyinye jiri nwayọọ, do jiri ụwa nwayọọ. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sị na na mmadụ chụrụ gị. Gị onye chụrụ onwe gị n'ụgbọ, a sịkwana na mmadụ chụrụ gị. Onyinye jiri nwayọọ, do jiri ụwa nwayọọ. Tɔnye, ele be la ɖe asi maɖe ame yi me dzi be maɖe. Ɖe asi makpa ŋkɔ nu sia nu yi la do tso me. Enye nu nyui alo vɔ̃. Ao. Wowu dze si fiagã Zuka abe ame aɖe yi dona ŋugbe eye mewɔna ɖe edzi o. Tɔnye, wò ɖoƒe ƒe nya kpoe nye mea. Ame ɖokui dodo ɖe dzi ƒe nya ye ma. Kpɔ wò nuƒoƒo gbɔ ɖekakpui, fiagãe le le nu ƒom na. Nu kae wònye? Nu kae dzɔ? Baba ɖe. Eva dɔme. O, makɔe yi ɖe kɔdzi. Medzi la ɖe bla kɔe ɖe kɔdzi. Dzɔla! Dzɔla! Dɔkita vi, leke eƒe nɔnɔmea le ɖo? Dɔkita, aleke? Nedzɔ blewu. Eɖu poison. Poison a? Ɛɛ, aleke? Nu ka ta? Nye menyɔ nye fiavi, wòe ava kpɔm le nye bureau. Ɖe manyalae menye, ɖe manyalae menye, menye woe o. Fiagã nye mewɔ naneke o, nye alɔ le kɔkɔe. Nye mate poison ame ɖeke o. Nye mewɔ naneke o, nye alɔ Mikplɔe le do ɖe le nye kɔkɔe. ŋkume hafi nye ŋutɔ matsɔ nye alɔ wui. Aƒenɔ taflatse to ge. Ɖe manyalae menye, nye mede poison nuɖuɖu me na ame ɖeke o. Fiavi taflatse ƒo nu nɔtɔ, meɖe kuku ɖe manyalae menye. Ɖe menye le menye nye mewɔ naneke o, fiavi ƒo nu nɔ tɔwò ame. Ao, nye fiavi taflatse ƒo nu na wo. Ao, nye mewɔe o, Kpɔ nye ɖa ɖe mewɔe zɔn o, nye enyo ma mewɔe de o. afɔ gɔme na wo loo. Hey, Mawu. Tɔnye, eme mekɔ nem o. Nu ka mee mekɔ na wò? Leke mika ɖe edzi be yewɔ nu sia? Nyamutsotso bubu ka dim nèle? Le nɔgia hafi wò nyenye va gblɔ bena ame aɖe dzi be yeawui. Eye dɔtsɔviwo dometɔ ɖeka va gia va nɔ nu me ɖem ne kpovitɔ be ame aɖe nɔ nuɖukplɔ̃ dzi hafi wotsɔ nu nuɖuɖua va da ɖe kplɔ̃ ŋuti. Ke nyamutsotso bubu ka dim nèle? Poison ya ƒe govia ŋutɔ tsɔ wobe kpɔe le ame aɖe ƒe kpeti me. Nye ɖekakpui, nyamutsotso bubu ka dim mele gba le be yeanya? Kpɔ ɖa ɖetugbui ma gbɔgbɔ vɔ̃ wònye. Gbɔgbɔ vɔ̃e. Nu sia, nu sia me mekɔ nem o. Eme la kɔ na wo le medzidzi me. Kpɔ ɖa, nane mele nyui aɖe le afi aɖe o. Nyemeka ɖe nu sia dzi o. Enyo. Nane koko mele nyui ɖe le afi aɖe o. Metsaka ŋutɔ, nyemable mi o. Hem. Edzike. Mele dzatrɔ ayi ɖe kɔƒea me le etsɔ ŋdekanye. Ame aɖe akpe nɔ kaka. Mikafu agbagba yiwo kpata dzem ele le ne ƒomea. Akpe nɔ kaka. Edzike. Megblɔ nɔ be wònenɔ te akpedede nem. Nye tsã nye ɖetugbui wònye. Nu ɖekae menyae nye be mí meɖo la he ɖe megbe o. Va se ɖe esime míakpɔ nuɖoɖo vavã ne kuxi ya. Akpe nɔ, edzɔ dzi nem. Hello. Eh, enye nye engineer Ejike. Nu ka? Fika? Nu kae wònye srɔ̃nye? Aleke? Ejike nu kae? Enyo. Enyo. Enyo makpɔ nu sia gbɔ. Enyo. Nu ka wònye Ejike? Nu kae dzɔ? Amara. Nu kae wɔ Amara? Kpovitɔwo lé Amara. O Mawu nye. Aha. Wobe nɔ dzidzi la wu ame aɖe. Alakpanya. Mawu, nu ka ta? Ao. Fi ka wòle fia? Kpovitɔ ƒe dɔwɔƒe ka? Le nya dzitsi aɖe ne maklɔ asi. Mikpɔ ɖa loo. Nyemexɔ se be wòe o loo. Nye nyemeka ɖe edzi o. Menya. Nyemenya nu yi ŋutɔ tutu masusu o. Ɖekoe wozu be enɔ nuɖuɖu kplɔ̃ ŋuti hafi wotsɔ nuɖuɖua vɛ. Nyemenya nu yi tutu masusu o. Nyemate ŋu gblɔ nyemenɔ geme o. Meɖe fo o, ne nye ya. Mekpɔtɔ le sese ɖe lãme ɖom be ɖe manya lae wònye. Ada, nyateƒe to le le ne mía. Ɖe le wɔe. Tagbegblẽ ne wò. Leke le ate nɔ nya ma tɔgbe biam ɖo? Kpɔ ɖa, menyae be metsri madamon nyinye. Mi la wɔ kaka ma be maɖe eƒe agbo. Mawu. Nu bliboa tsakam. Hey, nye ame tsaka tsɔ wu mi. Nye fia, míwɔ vodada. Míeva ke kplɔ ɖetugbui woame eve mawo va ɖe aƒe ɖeka me. Le nya nu yi nyɔnu aɖewo la te ŋu wɔ. Wonya le eme, míewɔ vodada gã aɖe. Akpe ne Mawu be naneke medzɔ ɖe wò nyenye dzi o. Nya ka tutu gblɔ mee mía nɔvia ne ɖee wòdzo ku? Mawu malɔ̃. Mefia se ya me o. E, mekpɔe be nu yi míawɔ fia ye nyi be negbe gbɔ va vɔ kpɔa, wo kple mía viawo aɖe srɔ̃. Eye eɖo la nyae be eyi kpe le mía via ɖe gbe. Eyi kpe la ɖee. Enyo. Eye nya mamlɛa ma, nyemagbaƒo ŋku ɖo nya sia ŋuti ko o. Eyi kee na mía vie wònye. Ema la nyo tsɔ wu. Wonyi. Medo taflatse be nye mɔvidzɔdzɔa na be wowu wò kloe. Taflatse dzi teƒe le dziwò me nàtsɔ ke. Nyemate ŋu se tame kpakple ŋutsu yi melɔ̃ kple nye dzi blibo o. Metsɔe ke o. Akpe. Vinyewo. Onyi nye. Taflatse tsɔe ke mí. Medo ŋugbe be mana ame aɖe la xe fe ɖe nu vɔ̃ɖi si wòwɔ kple wòa ta. Ɛɛ. Womaɖe asi eye maxɔ to dɔ̃. Gbeɖe me mava mo. Tsami gã. Fia bubutɔ. Yina be wɔ dzadzraɖo. Ne nye ɖekakpui kple wò ɖetugbui ƒe alɔlele. Kɔsiɖa yi gbɔnɔ ye wòle dza nye. Yo fia bubutɔ. Mawɔ abe ale yi le gblɔea. Fia gã. Fia gã. Enyo. Fia gã. Fia zu ka eƒe ve meli o. Wonyi nye ma. Fiasi bubutɔ. Tɔnye, nɔnye, taflatse medzi la ɖe kuku na ame sia ame ɖe nye tometitria ta. Make ɖo to mi. Medo taflatse ɖe vevesese yi me metsɔ nya kpata dia ta. Mitsɔe ke o yi ke na le nya. Em, dzata ƒe vi ɖo la wɔ vodada. Gbɔe la nya na ɖewo. Meke ɖe edzi be le kpla nu gbogbo aɖewo azɔ. Ɛ tɔnye. Metsɔe ke o. Akpe nɔ tɔnye. Va nye ɖekakpui. Enɔ nye ma. Etsɔe ke o. Nye fiavi, wo kaƒomɔ le gbe ɖem. Enyo. Hello. Nu ka? Nu kae? Le ka ɖe nya sia dzia? Nu kae dzɔ? Vɔ fifia kpo dzo le gia. Nu ka wònye? Ezɔ. Kpɔɖa megba tutu o. Ezɔ. Nɔte. Nɔte tutu alo. Kpɔɖa megba ɖe zɔn, ɖe zɔn. Dasi le ŋu. Ɔ nane kpli o lo. Dziɖoɖui. Fia bubutɔ. Fia bubutɔ. Fiagã. Fiagã, nu ka le dzi le gia? Dɔkita Lucas. Taflatse. Trɔ ɖe nyawo ne mi taflatse. Nye fia. Eye wokplɔ nyinye va ɖe nye kɔndzia eye mi nɔ poison ƒe dɔ yɔm nea. Mi do dzesi poison tutu woɖo aƒe ɖo le fetsu me nɛ. Eye numakea mi na kpovitɔ nya. Eye numekukua nɔ edzi yim ma, mído dzesi be poison nɔ fetsu me nea ɖe fia be ye ŋutɔe poison ɖokui. Ɛɛ. Ɔnyinye. Hia. Alakpae ma. Nya kae le dzi la gblɔ? Alakpae tɔnye. Nu ka nye alakpa? Wole gbe ƒom ɖe asinye. Asi wɔ alo poison asi? Tonye nyateƒe to mele nɔ. Onyinye tsoko. Gblɔ nam be menye nyateƒe o. Gblɔ nam be menye nyateƒe o. Medo taflatse tɔnye, vɔ ele nam be mawɔ nu yi mewɔa. Hey. Ŋutsu ya yi le gi ya Mase nu tɔnyee le ŋu. wònye. Nyemate nɔ anyi ɖe aŋlɔ nye abɔwo de megbe dome eye wòaxɔ ŋutsu ɖeka yi medze si tso kaka nye vivi me o. Enɔ nu yi nye tɔnye axɔ nu ɖa le asinye. Nu ɖeka yi mate ŋu axɔe le sie ma. Onyinye, kaka la be aɖe ŋutɔ agbea. Ke nenye be le dzo wu ɖokuiwòa ɖe? Hey! Meka mo tɔnye. Ɛ? Nu ɖeka yi le vevie ɖe ne me enye be matrɔ xɔ nye fiavia. Ye koe le asinye. Ele nam be mawɔ nye nutete. Exlɔ nya ke nye ya? Enyo tsamigã. Ɖe tɔtete yi woda ɖe dzinye. Abe fiagã Azuka boliboli etɔ̃lia. Menɔ te ɖe dɔmedzoe me eye megblẽ nugbedodo yi medo na mi be nye ɖekakpuia la ɖe wo ɖetugbia dome eye nya mamlɛ ma. Awo fiagã bubutɔ ma te wɔ fiagã mi to te me le avu wɔm ɖo nu yi nye tɔ nya te me le avu wɔm ɖo. Fiagã tsa mi gã me nyi lo. Nye ŋgbetɔ srɔ̃e wònye taflatse. Kpovitɔ kplɔ amewutɔe dzo ɖa le fiasa me ne. Ao nye fiavi taflatse megbɔ na woakplɔ ŋutsu nye fiavi melɔ̃. Mi da asi le nye ɖokuia nu. Mi da asi le nye fiavi, nye fiavi, meɖe kuku megbɔ na woakplɔm dzo. Mi ŋgbɔ na mawɔ naɖe kple. Gbedzidzi la nɔ nye fia. Mi da akpe nɔ fia bubutɔ. Ɖe miate ka ɖe nu sia dzia? Nɔ tame gã, taflatse meɖe kuku miate kpɔ nya sia gbɔ. Miate kpɔ nya sia gbɔ kpovitɔ meɖe kuku. Taflatse, taflatse kpovitɔ. Meɖe kuku na mi via kogoe wònyi nam. Mawu tɔ manɔme, aleke míawɔ ado le nya sia me? Fofonye, nya ka gblɔm míanɔ le ga ya me? Nye menye o lo. Mi da akpe ne Mawu lo. Akpe ne Mawu. Hey. Nɔvinye, mese nya metsaka keke. Vɔ akpe ne Mawu be nye Mawu ŋutɔ va ɖu ametakpɔla dzi ye ne mi. wònye. Etɔ manɔme, afi ke míanɔ fia? Nye menya o. Amara. Amara. Taflatse dzi teƒe le dzome natsɔe ke. Enye tsɔ wò de nɔnɔmeawo kpata me. Nye vodadae wònye. Taflatse. Evinye, taflatse tsɔe ke menye eƒe vodada ye o. Nye vodada ye wònye. Enye nu ɖo la tsɔ nya ɖo. Nenye be to dɔ aɖe ɖo la nanyia, ɖeɖe ɖe ta ye woatsɔ na ame aɖea, enye wòle be woatsɔe na. Melé blanui ŋutɔ. Vɔa tsɔe kem baba ɖe. Taflatse Amara. Tsite. Medo taflatse hɛ. Nu kae le wɔ Amadi? Nu kae nye kuxia? Amadi? Nu kae ma? Nu kae le dzɔdzɔm ma? Oh. Woe da nya ya ɖe ee edi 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 ke edi ke edi ke woe tsɔ ŋtsɔ de nɔnɔme ya me. Ee ne ɖe le tsɔ game biɔ ƒe wuiatɔ̃ megbe woe nye ya ne ma. Hey hey hui hey hui hey ɛhɛ nye ma ke hey nye ma ke ɖu bo o ɖetugbuia. Hey hey. Ke wònyi gblɔm wòle. Hey agɔnye me hey oh Amadi. hey hey eh ha ha mi to nye me ha ha hey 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 ah ah nye me ɖoe o nye me ɖoe o ah me edzi ke megba megba o megba o da nya ɖe ɖe ke na ga ah ah ɖe ɖe ke na ga yi me biɔ wa nu ya kɔta ma dzɔ hey edzi ke. Taflatse, taflatse, megbɔ wɔna ɖeke nɛ o. Ƒe wuiatɔ̃ kpata nyea? Enye nya me wɔ kpli. Meɖe ku mi tsɔe ke. Ee, mi to nye me le gbagbagbe lo. Ao nye me nye be nu ya la trɔ va dzi nye o. Ao meɖe kuku mi tsɔe ke lo. Ao meɖe Bubu kuku. nye ame yi wɔ nu ya. O Mawu. Ah, ah. Ee, azɔ ame dzo le ŋɔnye me abe ame aɖe ene lo. Ee, ee, edzi ke. Eyi le gbe yi ma kpe ɖe ŋunye oa. Ee, eta ye me. Ee, meta nu. Ee, bena makpɔ gbɔ. Bena mara. Mado go le aƒe me o. Ee, nenema nenema ye wòva me ma. Ee, ee, agɔnye me lo, agɔnye me. Ee, ah, ele gbagbagbe, agɔnye me, ee, ele gbagbagbe, ah, ah, oh, ee, mi va xɔ ne la, ah, ah, oh, oh, ee, agɔnye me. Ekwela ihere mee mụ, Chukwu abịa ma mụ, ekwela ihere gbue mụ, Chukwu okike mụ.